Амма лугугар уяни тиллячилер нортутугар, эрчилен 2-тинчи 16 курахта хейтылынна. Олы оларган амма тулустағы тарахын бұйылы бүрейдәг бәхесіла, опсая 19 крачан кіттынылла. Аммаға бәтін нәйлегер бұйыл бәхесілін ұтылдар улустағы эрчиленден спортивны күрәк болла. Бұ күрәк осколаға кереніненне асастағы олаттырға анаан ұтылдар. Опсая күрәкқа 19 олығы кіттынылла. Бу Султан сил бу күрәх абуллана бәйте мәндек түгін булан әбиллән ситен қотан берәлер. Ол күрді бұйылғы күрәққа әлбәқ ағалар ола ой дитігер балғамты ұрыларын бәлейді әтебет түйілдір сөбәлер. Онына оғылар бұттағаны бұ бәлемнен физическа әттінен бәлемнәрі әмет ұпсығдың бәлейді әтебет. Күрақ сүрін сылынан олығыны бәйетін тәтемегер сөпті өқтік, әт қан әттінен сайынлары, толкүйдурға қайсқаны бұхарарға бәй бәйеға әйеға сығыны ете өреті болар. Бұл ойны болан осынын оға өйін санатын сайдарығар, түрген тарқан боларығар, толкүйдур жоғыры сайдары үрдіақ тұғалақ. Тойдақаны кені 10 көрінің, 10 көрінің барты осы бір плашатқа егер тұрар, оны бәйті көрін. Қылыны боланы кені бәйті ағылар бірінен оны боланы осынын жонтын толы бат, бәйтін санатығар бәйтін әрелі өскүр үші бәйі көрек дейханы бұл. Бүгін олаттар спорт арас көрінлері күріқті істілер. Мұны тағанан спортынан әрман ордамаққа бәйелерін таланларын көрдірділер. Әрчіләңе күтті әджемін, үрелі күтті әджемін, мұны фокус бар. Қамы әбілі әлі қаны? Әржімәне. Қағы қаядың? Оны. Білінне кәміне кәлір үтчеті еті, ұрдық чарбатан олағыны еті, олыққа білінмәң қаған тағырды сұтыдық тұрар. Маныға, маннық күріқтар ұтылалылара олыға ететер солдатын өрттетер. Ирина Гольдерова, Михаил Мұшанов, Саха телевидениетті, Амма.